bu adam koşardı. Bacak kaslarının gücü yerinde, karnının arkasından koşardı bu adam. Güçlüydü, aslan gücüne eşit. Bu adama kanı gıcırtısı türkü gibi gelirdi. Şarkı gibi ulaşırdı kulaklarına. Ezgileşirdi gıcırtı, ezgiler eşlik ederdi yollara düştüğünde. Bu adam bazen şarkılar söylerdi sevda yüklü. Bazen de türkülü ıslığı karışır giderdi kanı sesine. Uzadıkça uzardı, bitmez tükenmez olunca yol. Anılar sökün eder, çıkar gelirdi aklına, geçmişi hatırlardı parça bölük. Bu adam ter dökerdi kaldırdığı ağaç tomruklarının altında kaldığında omuzları. Kış soğuğu, kar yağışı olsa da yine boşanırdı ter, derede, ırmakta. Denizde yüzen biri olmasa da güneş yanığı yüzü çatlak, nasırlaşmış elleriyle çalıştıkça kaç kez değiştirirdi gömlek denirse yırtık basmayı. Kanı arabasının okunda kururturdu. Üstünde unutur giderse, aldırmaz ıslak oluşuna, aldırmaz terlediği bedeni hatırlar. Gömleğin ıslandığını unuturdu. Bu adam yamaçlara sarardı kanı arabasını. Öküzler çekmezse kendi girerdi boyunduruktaki zerveye. Eş olurdu hangi öküz geride kalırsa, kalmazdı gerilerde. Akşamın karanlığı onu engellemek istese de. Tarlası vardı bahara erişinde, erişince buğday biten. Fındık toplardı dağlardan sepet sepet. Elma ağaçlarından yeşil ve kırmızılar sallanırken seyirci olurdu. Olurlardı oğlu Cemil sağında, kızı Esma solunda. Kirazın kırmızısına alışıktı toplarken, kızının kulağına küpe yapardı. Ve armut dallarından sarısı dibine düştüğünde şaka yapardı hanımıyla iri armudu ısırdığında. Gülerdi yosma, yosmaca, albenili gülümseyiş girenleri çatlatırdı orta yerlerinden. Sevda vardı yüreğinde. Bu adam göçtü, şehirli. Artık köyü unutarak yaşayanlardan biri. İnşaatlarda işçi, kum, kireç, çimento, harç karma işlerinde unutur verdi köylü. Güller açan bahçeler yoktu artık. Evin arka tarafında dere çaldamıyor. Arada bir suyunda yüzemiyor. Fındık yok, mısır yok, meyveler mi? Pazarda kilo ile. Cebinin gücüne bağlı. Unuttuğunu hatırlayıverdi. Köy değildi yaşadığı yer. Sahibi kendisi değildi. Bu adam şehirli adam. Gücü azaldığında farkına vardı. Yaş aldığının diğer adı artık güçsüz adamdı. İhtiyarlamıştı. Bu adam köyde genç ve güçlü, zaman aşındırmış haliyle şehirde artık ihtiyardı.